Ayan guys, Hilhil match. Gamay versus Jeric Maramat ha, patapol guys. Nako, may ambak man guys. Sayang. Santo na sana oh. Lumipad dahil match oh. 5-all, resix na to. Patapol guys, patapol. Gamay digos na, tumalo kay Digos. Hilhil match to guys, hilhil match. Patapor to, patapor ha. Tournament sa Digos. Grabe itong hilhil match ha. Ayan ha. Hilhil match. Jeric Maramag ha, no? Patapor guys, patapor ha. Laban. Magandang laban. Ayan ha. Itirahin na ni Gamay Digos. Grabe ang pakiking guys oh. Ay, ayaw eh. Ayan na. Parang GGC na ata yung ano. Parang GGC na ni Gamay. Kasi ilil match eh. Wala lang ibang pamaramit. Guys, ito po ang tumalo kay JB Sukal ha. Gamay Digos. Baka sabihin nyo mahina to. Magaling din to. Superstar ng Digos to. Talagang tinagalan. Agad siya. Dong. Ang sapo lang ko na. May wala kay kumaan, may. Kulba man, pero kaya. Okay guys, kaya lang.